Bonjour mes chers élèves, ça va, vous allez bien? Espérons que vous êtes en bonne et parfaite santé, que vous êtes prêts à m'écouter. Allez-y, on continue ce que nous avons vu l'autre fois. Donc on passe tout de suite à la page 141. Inch'Allah, on trouve 141, 142, 143. كنشوفوا les passages les حتات 7 chapitre 7 consacré كله la fête d'Ashura ودازوا بزاف فيه ديال les régionaux donc نشوفوا les parties les مهمين فيه. Bien. Page 141. Ça y est, vous y êtes? Allez-y. La voix de ma mère me tira des profondeurs du sommeil. كالناس. Je nageais un bon moment dans une lumière rouge parcourue d'étincelles et d'astres. Errant y était et. Puis j'ouvris les yeux. Vite, je les refermai. Donc, na, ouvrir ou refermer, c'est une antithèse. Je nageais un bon moment dans une lumière rouge. Rahadi, si vous voulez, c'est une métaphore. Bien. Allégorie, métaphore, ou quelqu'un qui dit allégorie. Non, c'est une métaphore. Bien. Espérons retrouver le noir, si reposant et si frais. Donc, la voix insistait. C'est une synecdoque. Non. La voix insistait, c'est une synecdoque. Bien. Réveille-toi, il est 3 heures du matin. Je t'ai préparé ton beau gilet, ta chemise neuve et ta sacoche. Tu n'as pas encore vu ta belle sacoche brodée? Ouvre les yeux, réveille-toi donc. C'est une stratégie هذه هي لا استراتيجي ارغيمونطاتيف ديال المول اللي استعملت معاه باش يفيق. قالت له الجيلي ديالك الحوايج ديالك نوف والجيلي بريباري طون بو جيلي صافي ديال داك الجيلي ديالك اللي زوين وعجبها هي وعجبو هو راه كنهضر عليه. لا شوميز ديالو حتى هي جديده والساكوش ديالو. جو بلورنيشي سي بلوري. Donc je me frottais énergiquement les paupières هما الشفار ديال عيني. De mes poings fermés, je tenais plusieurs fois de me recoucher. Mais ma mère fut impitoyable. Il se mouilla la main et me la passa sur la figure. Mes oreilles cessaient de bourdonner. J'en t'ouvris mes cils avec précaution. Mon père, habillé d'un djellaba de laine fine, me souriait. Prépare-toi pour fêter la Ashura Omsid avec tes camarades. Du courage, c'est une répétition. Ce fut dans un état de somnambule que c'est un somnambule. Donc je me lavais les yeux, me rinçais la bouche, me rafraîchis les membres. Je retrouvais ma lucidité lorsque ma mère me passa à même la peau, ma chemise neuve, craquante d'après. Donc, elle me grattait horriblement. C'est une hyperbole. Derrière gradation, je me la bouche. Du courage, c'est une répétition. Alors que elle me grattait horriblement, l'hyperbole. D'abord, يمكن ولاتي يبان لكم ديتيكتيو راسكم لي فيغر دو ستيل. دونك خاصكم تعرفوا لا ريغل كنا درنا هذيك المره. Bien, bruit. Bien. Donc, bruit de papier froissé, je mis mon gilet rouge au dessin compliqué. Eh bien, en relief, ma sacoche en bandoulière, je complétais cet ensemble très élégant par la djellaba blanche qui dormait au fond du coffre de ma mère. Hadi, djellaba blanche qui dormait, c'est une personnification. C'est une personnification. الجلابة ماشي قال لي ناعسة بنادم اللي تينعس. C'est une personnification. Personnification. Bien, me voilà devenu un autre homme. J'étais complètement réveillé. J'avais hâte de partir à l'école. Avoir hâte, ça veut dire مزروب بغا يمشي. Donc les vêtements, les chaussures, tout était neuf, كلشي جديد. Plein de dignité et d'assurance, je précédais mon père dans l'escalier. La lumière brillait à toutes les fenêtres de la maison. Hommes et femmes commençaient l'année dans l'activité. Ceux qui resteraient au lit au matin, comme celui-ci se sentirait durant 12 mois indolent
paresseux. العام كله دابا اللي ما ناضش هذاك النهار وداكشي راه العام كله هو تيكون نيت كاسول ميت مسالي. دونك لابيل دان مونديون نوز اريفي دو لا ري. مونديون هي كيطلب لا مونديسيتي، هي لو de l'argent. هو الطلاب اللي كنطلبوا كلنا كنطلبوا الله سبحانه. دونك نوز اريفي دو لا ري. J'entendais le bruit de sa canne. La canne هي ديك العصا اللي كيتوكا عليها. C'était sûrement un aveugle. Donc راه كان حيت سمع لا كان كتكلم le bruit de la canne. Donc il a vite compris qu'il s'agissait d'un aveugle. Aveugle وعمى. Je perdais ma bouche tous les 3 pas. Mes parents voyaient grand, ni les vêtements ni les chaussures n'étaient à ma taille, mais j'étais heureux. حتى شي حاجه ما جايه قدو ولكن كان فرحان. Une fois dans la rue, mon père me glissa dans la main une pièce de 5 francs et me mit entre les bras le cierge dont nous avions fait l'acquisition. Donc هاد les francs وهاد les cierges راه هضرنا عليهم l'autre fois قلنا المن سي ان كادو ديال المن ديال الفقيه. Donc c'était là mes cadeaux de nouvel an pour le maître. ها هو شرحها هنايا le maître d'école. Le maître d'école هو الفقيه. Bien, les passants que nous rencontrions me souriaient avec bienveillance. Donc les boutiques étaient ouvertes. Donc et les rues éclairées, je faisais de terribles efforts pour retenir mes babouches. Bien, de loin, j'aperçus les fenêtres au vent de notre école. Le vent هو القدام بحال دابا كتكون الخزانه. داك اللوتاق اللي كيكون داير بها الخزانه هي مبنيه وتيكون واحد اللوتاق داير بها قدامها طويل وهذاك هو لوفون كيتسمى لوفون اللي قدام الخيمه ولا قدام هذه اللي قدام ليكول تسمى هو لوفون. بيان. Je faillis lâcher mon cierge d'enthousiasme. L'enthousiasme قلنا هو السرور والفرحه. Donc des grappes de lumière pendaient et transformer cette façade habituellement triste et poussiéreux en un décor de féerie. Décor de féerie هي واحد ديكور ساحر، واحد ديكور اللي تيجلب. علاش؟ لأن مشى في لاني أو كور لاني تيكون تما الوساخ وتيكون لي بوسيير وديك الغبرة وهادي، ولكن دابا راه ولا فيري. بوكوا؟ باسكو راه كلشي يخدم فيه. كاع لي زريف دو ليكول خدموا، دونك النقاو الحيوط كلشي مبيان، الضوء كلشي كاين تما. دونك جو هاتي لو با كيزرب. Les voix des élèves montaient claires dans les fraîcheurs du matin, dans la fraîcheur des matins. Donc elles rivalisaient. Il y a la rivalisation, il y a la concurrence. Donc rival, il y a concurrent. De gaieté. Gaieté, il y a le farha, la joie, avec des dizaines de petites flammes qui dansaient dans leur bain d'huile et d'eau teintée dans les couleurs de l'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel ou Qaus Quzah. Donc cette impression de fête fabuleuse s'accentuait lorsque je poussais la porte d'Imsid. Je n'étais plus le prince unique au gilet de drap amarante. Le prince بوحدو. Donc هنا je devais غنشرحوا le prince héritier وغنشرح بزاف ديال الحوايجات après. Donc je devenais au membre d'une congrégation de jeunes seigneurs. Les jeunes seigneurs, je connais les jeunes seigneurs. Donc les jeunes seigneurs هنا هما دوك les élèves, les صحابو. Donc tout richement vêtu. هنا c'est une hyperbole. Alors que هذه درا amarante هذه راها métaphore. هنايا aussi couleur de l'arc-en-ciel راه c'est une métaphore تاهي. Bien. Des cantiques d'allégresse et des actions de grâce. Grâce ou la fou. Donc mon père m'abandonna au milieu de mes هنا les condisciples هما les élèves. هما هادو اللي سماو لينا هنايا jeunes seigneurs. هما les élèves de son âge, les bambins اللي يقراو معاه. Donc chantant sous la direction d'un roi de légende des cantiques d'allégresse et des actions de grâce. Bien. Mon père m'abandonna au milieu des condisciples. Je remis solennellement mon cierge d'une livre et ma pièce de 5 francs. Donc les enfants se serraient pour me laisser une place. Je scandais les versets coraniques avec conviction اقتناع. هنا verset هذه هي تيقراتها هو تيعرض. D'autres élèves arrivèrent, le paquet de cierges gros
grossissait à côté du frais, la chaleur devenait étouffante, j'avais la tête couverte avec le capuchon de ma djellaba. Donc je le rejetais, ma chemise collée, collait mon corps. Donc des picotements insupportables me parcouraient le dos. غنوقفوا هنا باش نشوفوا les questions, نديروا des questions. Donc هنا 144 غنوقفوا حنايا. Enfin 143. مزيان. هنايا صافي راه شلنا تقريبا كلشي، شلنا دي فيغور دو ستيل، شرحنا هذوك الكلمات اللي باينين ياك. صافي كلشي مزيان. ندوزو دابا لي كيستيون. بيان ندوزو دابا لي كيستيون. كيستيون اش تقول لنا لي كيستيون؟ غنشد لي كيستيون اللي شلنا دابا، هاد لي باج اللي شلنا باج 141 142 143. دونك بدينا من لا فوا دو ما ميغ، وقفنا فتنا هذه، حنا فتناها. المهم هنايا حدانا لي كيستيون اللي دايرنا حد دي زاكسيون دو غراس، حنا راه فتناها شي شويه. بيان تيتر دايما لا بواط ا ميرفي لوتور. هيا اتونسيون هنايا باش يبان لكم داكشي مزيان. ها منين بدينا من هنا ووقفنا هنا. فين وقف؟ لا غراس، دي زاكسيون دو غراس. دونك هنا نديرو ان بتي رابيل. لو تيتر دو لوفر سي لا بواط ا ميرفي، بيان سور لوتور سي احمد السفريوي، جون ليتيرير دو لوفر رومون اوتوبيوغرافيك، سيكل 20e siècle, date de décès de l'auteur 2004, Araba bien sûr, date de parution de l'œuvre 1952, date d'écriture de l'œuvre date de parution de l'œuvre c'est 1954, date d'écriture de l'œuvre c'est 1952. Donc non. Question numéro 2. Des femmes richement habillées se perchèrent sur les murs pour nous admirer. Ce fait vient juste ou après le passage. هذا الباساج اللي قرينا ملي قال لنا هاد الكلمه هذه اللي قال لنا راه من هنا راه كاينه من مور قبل ما نوصلوا ل 141. الباس 141 راه كاينه هذه. دونك سو في راه بعض المرات كيعطيوك واحد لاكت، واحد شي حاجه اللي ما داخلاش تما في هذاك كاع في هذوك لو شابيتر. تقدر تكون سا بو اتر، ولا في الشابيتر غير هو كتقلب خاصك دوز دو باج ولا 3 باج عاد توصل ليها. مع المرات انا عطيتكم هذا ليكزامبل بحال هكا باش تعرفوا شي مره يطيح لكم بحال هكا تكون عندكم فكره. بيان سو في فيان جيست افون سو باساج، اولا ابري راه ما يمكنش. دائما هما تيديروا افون ولا في لو باساج. دو ملي يكون عندك شي حاجه في الباساج دير دو دي ابوستروف او لو ليو اللي عندها اكسون فو. Bien, répondez par vrai ou faux. Non, Sidi Mohamed est pressé d'aller à l'école. Vrai. Sidi Mohamed doute fort que le mendiant soit aveugle. Non. هو قال لك رانا عرفتوا بأن il s'agissait d'un aveugle. Pourquoi? Parce qu'il a entendu دوك البروي اللي كيدير لا كان ديالو، ديك العصا ديالو. Donc Lella Zoubida n'a pas réveillé Sidi Mohamed pour aller fêter les Ashura avec ses amis. Non, c'est faux. بالعكس رفيقاته وكانت impitoyable معاه، ما رحماتوش. Donc ياك هنا l'appel d'un mendiant nous arrivait de la rue que le هنا nous arrive هنا اشنو هاد البرونون بيرسونيل شكون هو؟ كو هنا كو بريزونت. اتونسيون هنا راه كو بريزونت، نسيتها ما نكتب. لو برونون بيرسونيل سوليني هي هادي نو. شكون هاد نو؟ راه هو لو ناراتور اي سون بير معلم عبد السلام. لو ناراتور سيدي محمد اي سون بير معلم عبد السلام. روليفي دو تكست 3 مو ابارتونون او شون ليكسيكال دي سومي. كاين السومي، كاين ريكوشي، ريفيي وسومنومبيل. سومنومبيل راه قلت لكم داك اللي كيكون فيه بعض المرات كتلقى شي واحد كيكون ناعس وتيفيق يقدر يمشي، يبو الي حتى لابورط ولا شي حاجه وهو راه ناعس. هذاك سي ان سومنومبيل. كيل لي لارغيمون هنا، كيل لارغيمون هنا، كيل هنا او اس تي. كيل لارغيمون اتونسيون هنايا هي نو. Quel est l'argument que la mère a employé pour encourager le narrateur à
se réveiller assez vite. C'est une stratégie argumentative. La stratégie argumentative هاد المو كيفاش درت معاه قالت له جيلي جديد والحوايج لا شيميز جديده طومبو جيلي وداكشي هذيك هي لا استراتيجي argumentative. Donc هنايا قالت له جو تي بريباري طومبو جيلي تا شيميز نوف اي تا ساكوش. ندوزو من هنايا لهادي. هنا relevé du texte les pronoms qui montrent le caractère comique des habits portés par Sidi Mohamed lors de la fête. Lors de la fête de la Shura. شنو قال لكم؟ شنو قال لنا؟ راه قرينا قبل عاد باش شويه قرينا بان جو بيردي مي بابوش تو لي تروا با، يعني تيزي تروا با وتطيح له البلغه حيت كبر منه. ني لي فيتمون ني مي فيتمون ني لي شوسير نيتي ا ما طاي، حتى شي حاجه ما جات قدو. هذه هي الكوميك. هنايا راه لابارتي ديال الكوميك اللي قلنا هنايا راهي كاركتير كوميك، راهي هادي بيان. كوميك هي اللي فيها الضحك، تيتم غادي تيتلاح ليه البلغه ديالو وشويه متى قال لك هو راه لا جلابه لا حتى شي حاجه ما جات قدو. علاش؟ حيت هو صغير رقيق ويلي شيتيف إلي دايما رقيق وما تياكلش مزيان. دونك elle me grattait horriblement. C'est une هنا راها c'est une hyperbole. J'ouvrais les yeux vite, je les renfermais. راه قلنا قبيله، راه شرحنا قبيله كاينه اوفرير وكاينه ريفيرمي. هنا راه c'est une antithèse. هنا personnification جلابه بلونش qui dormait au fond du coffre de ma mère. راه شناها حتى هي c'est une personnification. هنا je nageais un bon moment dans une lumière rouge. راه c'est une métaphore. C'est une métaphore. Bien. هنايا 9 question numéro 9. Me voilà devenu un autre homme. Le port des habits neufs est élégant. Donc pourrait-il changer؟ دابا هنا اش قال لك؟ me voilà devenu un autre homme، يعني بالحوايج وداك الشيء راه ولا تيبان واحد الراجل اخر. وهنا لا كيستيون هي لو بور دي زابي نوف، واش ملي كيكون انسان لابس وهو élégant pourrait-il changer un individu et lui donner plus de valeur؟ واش كان لابس بنادم وداك الشيء وهادي كلشي جديد، واش عنده لا فالور تفالوريزا ولا لا؟ Bien, justifiez votre réponse en une phrase ou deux. ها لا ريبونس ديالها راه عندنا لتحت، ها هو اللي درتو هنايا. دونك بيرسون هذا فكره تما. المهم كل واحد يعبر كيعرف. المهم هذه بور فو زيدي وصافي، pour vous montrer que les réponses qui vont s'écouler. Bien, personne ne peut nier que les vêtements ni les apparences peuvent valoriser une personne. Or, de nos jours, les apparences sont considérées même si elles sont souvent trompeuses. هي في الواقع لوجيكمون راه سميتو راه حوايج اخرى هما اللي كيعطيو لا فالور للانسان، ماشي الحوايج الجداد. كاين حوايجات اخرين، كاين تربيه كومبورتمون، كاين بزاف ديال الحوايج، قرايه وعي راسو عامر، هذه كتعطي لا فالور دونك كيتفالوريزا. راه ماشي لي فيتمون. لكن دابا واخا لي فيتمون قال سون سوفون ترومبوز، يعني دائما عمر اللي لابس مزيان تتعرف ليه الواقع ديالو، تتعرفو كل. دونك لي زابي ديالو سون سوفون لي زابارونس كيفاش تيبان هو، راه لي زابارونس سون ترومبوز، راه كيدوخوك ما تتعرفش شنو كاين عنده لداخل هو، ياك. دونك هنا شنو قال لنا؟ هنا قال لنا راها بغيتي نحيد هذا اوكي. ils sont considérés comme si elles sont trompeuses. راه واخا هكاك راه دابا الناس باقا ديك اللعيبه اللي كان لابس مزيان ودير شي واحد كيعطيوه قيمه. دونك 10 هنا سيدي محمد est un enfant rêveur bien sûr. قلنا ريفور، قلنا il aime l'invisible، قلنا راه عنده كاركتير اسيون، وحنا قلنا بزاف ديال الحويجات عليه. دونك هنا c'est pour cette raison qu'il a eu une difficulté pour se réveiller. هادشي علاش هو راه ريفر، داكشي علاش مقدرش يفيق. et quitter son sommeil، يفيق من النعاس. êtes-vous d'accord avec cette observation؟ واش نتوما داكور مع هاد l'observation؟ بيان. هنا كاين اللي غيقول داكور، كاين اللي غيقول جو نو سوي با داكور. دونك vous avez le droit de vous exprimer comme vous voulez. حتى شي واحد ما غيقول فو فورس باش تقول له لا راه وي، حيت انا قلت وي انت خصك تقول وي. نو، كل واحد تعطي الراي ديالو، تعطيه جيست ما فيه لا غلط لا والو. دونك je ne suis pas d'accord avec cette observation car être un enfant rêveur
ne peut pas avoir une relation avec la difficulté quitter le lit. إلا كنت أنا ريفر ça ne veut pas dire بأن أنا ما نقدرش نفيق ما نقدرش نخلي لو لي ديالي فراشي ونوض. Donc هنا on peut avoir la possibilité d'imaginer tout en restant éveillé. نقدر أنا نكون أنا imaginaire نقدر نكون أنا ريفر وأنا راه فايق. Oui. Donc هذا بيان. هنايا غنمشيو سمحوا لي انا خدامين بدي مويان اللي باقي موديست ما عندناش دونك pourquoi l'enfant perdait-il ses babouches علاش كيمشيو ليه لي بابوش ديالو تيطيحوا ليه ولا قال هو قال لك لي بابوش ولي فيتمون n'étaient pas à sa taille هذا هو لا ريبونس دونك لي بابوش n'étaient pas à sa taille c'est pour cela qu'il هو راه كيبيرديهم كيضيعوا ليه من كل 3 با كيضيعوا ليه. Où vont le père et son fils فين مشاو pourquoi مشاو bien sûr ils vont au مسيد pourquoi pour fêter la Shura avec les autres et donner le cadeau du nouvel an au فقيه راه الفقيه راه كيعطيو الكادو راه ديك السيرج وديك 5 فرون اللي عطاه باه. Donc quel sentiment éprouve l'enfant هنا la joie غادي فرحان هو المدرسه وديك. Donc la voix des élèves montait claire dans la fraîcheur des matins. Dans cet énoncé, le jugement est-il valorisant ou dévalorisant? Justifiez votre réponse. Accent. واش هذه مفالوريزي واش عندها فالور ولا؟ Oui. Donc les voix claires, on va gagner clair. Clair, ils valorisent. Oh, la fraîcheur. Ils ne sont pas dans la fraîcheur et ils ne sont pas confises. ماشي متمتمه ما معروفاش ما مسموعاش شي واحد تيبغي يقول لك السلام وتيقول هو صارتها. Bien. 15. Les vêtements traditionnels ont-ils encore leur place dans notre société? Justifiez votre réponse. واش les vêtements traditionnels باقين عندنا هنايا تنعيشوا بهم باقين في هذه الحياة اللي كنعيشوها دابا كاين فيها les vêtements traditionnels ou non? Oui, si, bien sûr. Donc les vêtements traditionnels ont toujours leur place dans notre société ou bien dans notre pays marocain, dans notre le royaume Maroc. Donc car être à la mode ne signifie pas se débarrasser de notre passé. Attention, on a passé à E accent. Vous savez, notre passé هو الماضي ديالنا. يعني باش نكون انا على مود راه ما غيجعلنيش هادشي ننسى لو باسي ديالي وننسى لي كوتيم وننسى لي تراديسيون كلشي تنعيدو كلشي تنفرحو كلشي تيجي نهار عاشوراء كيمشيو يشريو الفاكهه وتيشريو دوك البنادر كلشي اللي حد الان واخا تلقاه هو راه لابس الجين وهادي وداير كاسكيط وسميتو لي طا لا مود مي راه كيجي واحد النهار اللي تيرجع لي فيتمون ديالو تراديسيونيل تيلبس جلابات يدير طويقيه ديالو تيدير بزاف ديال الحويجات. Bien. Donc ci-après les lieux dans lesquels évolue le narrateur. هنا عندنا غنشوفوا البلايص اللي كيتيفولي فيهم صافي اللي تيزيد فيها سيدي محمد شنو كيدير فيهم. دونك هنا لا ميزون لا ري المسيد لا ميزون هي الاولى لا ري الثانيه والمسيد هي الثالثه. Bien correspondre à chaque هنا compléter le tableau suivant en faisant correspondre à chacun des lieux une action du narrateur. شي يدير فيها دابا لا ميزون شي يدير فيها Je précédais mon père dans l'escalier. في الدار سبق بواه في l'escalier. وفي لاري ملي خرج لاري خرج من الدار مشى لاري. Je faisais de terribles efforts pour retenir mes babouches. وتيحاول ما امكنه باش يريكيبيري لي بابوش ديالو اللي كيطيحوا ليه اشاك 3 با. بيان المسيد اشنو دار فيه؟ جونتري دون ان univers de rêve. l'univers de rêve راه هي المسيد صافي. le prince l'unique prince راه هو و لي سينيور اللي شنا قبيله جون سينيور هما لي زيليف لي بومبان ولا لي زيليف دي مسيد ولا سي كاماراد صافي. هادشي اللي كاين جيسكا بريزون. هذا راه شناها هاد لاباج الاخرى راه شناها وعندنا واحد لاباج اخرى غنشوفوها شوف شحال بعدا في الفيديو. دونك هنا باش ما نطولش عليكم الفيديو راه فيه 24 هنا ان شاء الله غادي نديرو لا بروشين فوا غادي نديرو الاخر لاباج الاخرى بالشرح ديالها ونتمنى ما نكونش ثقيل عليكم والله يسهل عليكم والله يحفظكم وبارطاجيو مع صحابكم سي فولي الا عجبكم المنظر وبغيتو صحابكم يستافدوا معكم بارطاجيو. ما عجبكمش المنظر راه نتوما عندكم كلشي قدامكم وانتم تتعرفوا احسن منا حنا والله يعاونكم. يا لا بروشين فوا وبسلامه. شويه راه غنبقاو نديرو لي برودكسيون كريت غنحيدو هذا اللي تعطلنا فيها شي شويه حيدوه علينا غندخلوا لونتيغون راه ساهله راه ما تقلقكمش راه دي سين
اللي هما ساهلين، وغنديرو ديك الساعة لي برودكسيون اكريت، غنديرو لي لوسون اللي ما كتشوفوهاش في القسم وما كاينش كاع في دي ليبر، دوك لي ليبر ديال ليكول وداكشي. كاين شي حويجات خاصكم تعرفوها باش ملي تكونوا تكتبوا تكون عندكم لا دي نوفيل تكنيك دو لا برودكسيون écrite. Inch'Allah, à la prochaine fois. Allez, au revoir et merci de m'avoir prêté attention.